Vamos. 1600, 16, 16, 12, oro 14, 16, 16, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 lucas. ¿Quieres? Por todo. No, ¿Vamos por precio o con 7 lucas todo. No, 7. Saca. Let me see. Este es 2000, 3000, Ah, pensamos otra vez. 3000, 3000. ¿Todo 10 quilates? No, 14. Solo. Sí, Y yes. todo 10. Este vale 4000. Mierda. Ajá. Ok, aquí tenemos 6. ¿Sí 7, o no? 7. Haga un... No, algo, 7, coño. 7. Si no, bro, 7. Es mucho dinero. 2000, 2000, 3000, ahí hay como 14, 13 lucas. Esta oro 14, 3000 lucas, 2500, 2500, 2500. Ahí hay como Alright, 14 6 rings, 7,000. I'm gonna bless you. You got 6 rings for 7K, that's not bad, man. You like no flyer. We know how to Crazy, buy. man. You happy with the 7,000? Yes or no? 7. Happy? 7. Just say, I'm happy. Happy. I'm no fryer. Happy. Yeah, you like no fryer. He knows.